Sei hei kandih tuang pandemic, rapian ripian simei, guangloumei pa, guangloumei zaeng khou ruina, kandih kabam kathuina khou, aniu phuamling khou guang kaduaina Ravguangc ta thuanc kumei tuang dam hei laa dat ngam mak khe, kaganv peyna tingsang the, kummei tiki thu, lockdown kahow rap khou rui thauna, aniu kabam kathuina khou, kaikhun kaikhun khou Ravguangc ta kalummei tuang dam hei kumna takeina bam e. Kumna mi lung khou, Dimapur Rongmei Baptist Church rui ni sei hei September tarik 13 khou, pung 9 keymei ganv khou mi tuang program hei kumna takeina bammei tuang e. Kumna sei kaikhun kathuina khou takei bam khwan e na ning e. Kumna sei Ravguangc ta thuanc towna bammei hei Ravguangc tuang charynmei, suaihiam zauzian paan khou rui aniu kandih tuang layna rui padikna bam khwan sini, akai khunmei tei ni, phuamlingmei nunc guay tei ni, gayna zaylou gaulouna bammei hei Ravguangc kazauzian paan rui e. Ravguangc ruina aniu ti hei katuang taudai lap khou nkamna bam timei zaeng khou rui, kabaanc rui aniu guay ta sungclou bam tina sei hei aniu hei kummei tuang dam gaymei hei laatowna bammei tuang e. Kaikhunmei nunc guay rui neihla lu khatna swlou ni e, hymdaih lu khou, 469, He Heeded My Soul. Guloumeipu Jisu hei akaipouc e. Charynmei guloumeipu kiu e. Abumaengh ta taudai lap khou kamlou e. Khou aniu ta Ravguangc tuang baanc pa rui gumbianlou twna, gumbilou twna, gumliamlou twna, sei ngaimei lungc khou aniu meic guayna ta Ravguangc rui kanlouna bammei tuang e. Kaikhunc kahak tei ni Ravguangc rui kanlou e. Taudai Khrista lou khou aniu ta tiduploumei paan khou rui, asei kandih kabam baih thangc thu, khatni kaikhunc baihmei guay khou, kabam baihmei guay khou, kanow kana ntamlou lana, gana ntamlou lana, kapui kapu ntamlou lana, mi tuang kandih tuang pandemic, asei coronavirus twna bammei ruina kandih kapumna ti hei tii kalaylouna, zangsimei chwn sw laluna bammei tuang kaikhunc, nam, church mpeyna nai e. Kummei tiki sei tuang phuamlingmei nunc, kadai swna tuang kaikhunc, mi ti hei thu Fanny J Crosby rui saloumei lu kumna, He healeth my soul. Kamei rui taudai Khrista lou khou akai khunmei guay ta nkamlou bammei paan khou rui, khatni kabaanc pa rui akai ta sungclou bammei paan khou rui, atuang phuamling ta sungclou bammei paan khou rui, asei hei September tarik 13 khou neihlana Ravguangc ta thuanc kuna bammei tuang kaganv laatowmei hei charynmei Ravguangc tuang zauzian e. Meic guayna khou nimei tuang zauzian hei laatowna bam khwan e twna kumna salou ni e. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ruina guloumei sungcloumei sw kan di tho.